Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Dada, nirok o jaga tini tmani bagwi o bolong hoklai kha, bono kisa sai khna rw si. Belai hambai, tini 29 tarik July 2021. Chwng TPF ni mungwi sara Tripura o no chwng keba mai bo rw, keba mai tang rw, keba hugo samung tangbai rw, keba rubber bagan no bolong rok hoklai o. Omo hai kheno chwng sara Tripura ni TPF rok 2014 ni 30 tarik June ni sing TPF achai phailaimani, TPF khailai phailaimani pore ha tei dopha no 12 lokho Tiprasa no phiyoklai ni hinwi chwng TPF ni uansukmung bai khe chwng uansugwi Tripura sorkar, Tripura ni Rajyopal, Bharat ni Election Commissioner, Bharat ni Swarashtra Montri, Bharat ni Pradhan Montri, borok bai chwng kwbangma no kagoj kok songlaiwi chwng khailai phailaijak, hwnkhe tei nokni puisa no chwng TPF wngwi borok dopha wngwi 12 lokho Tiprasa no phiyokani hinwi TPF ni bising twi khai chwng sakni nokni puisa rogwi no chwng Supreme Court rogo thang phailaijak. Hwnkhe High Court o bo chini case tongo, Supreme Court o bo haino NRC, Passport Amendment Act tei CAA. O kaitham no bo chwng case tak jora twi chaloklai tongo. Hwnkhe no omono chalokmani bisingtwi chwng 2014 rok to kuno net ni aswk kaham khe phailai ya kho. Hwnkhe tak khe 2021 rok khe net ni phailai kha. Hwnkhe chini Tripura ha ni borok rok chwng NRC, Passport Amendment Act, CAA no case romani yagulo chini borok rok aswk si saya gwja. Hwnkhe no chwng nok ni no bwkha tongma bai keba chakri khainai rok, keba phuji khainai rok, keba tangwi chanai rok, je ha tei dopha no hamjaknai bwkha gwnang rok chwngno puisa rogwi chini PK madam ni netritwe bai khai TPF wngwi chwng Supreme Court jora thanglaijak, Rashtra Sangho jora thanglaijak. Hwnkhe omono chwng net ni jugo bo phaidi chini 12 lokho Tiprasa no chini kha ni muchukmani, je yogani muchukmani, phatar ni illegal immigrant song phainai rok ni yak ni yoglai ni muchukmani no bahai khe yoglai manai hinwi chwng aswk kwdwkma tini bai khe chwng 7 bosor wnglai tonglai la. Hwnkhe omono chini borok dopha rok nuk twi twi phano kha kaya, si twi twi phano siya, omo hai khe tongbai mano chwng uansugwi. Haino haino chwng net ni jugo chwng je agi bo chwng omo hai kheno mai borwi, huk tangwi, mai tanglaigwi, rubber bagan hoklaigwi no chwng puisa ajei rwo. Hai phano aphuru khe chwng net ni ba kwrwi aswk kwrwi ba chwng net phunuk maya ba chini borok dopha no chwng phunuk maya. Khe tabuk kheno chwng uansuk lai kha, chwng net ni jug bai chini borok dopha no tei kisa chini kosto khai tonglaimani, je chwng le, chwng no le hwbai gw chini Tripura ha o je rajniti khai chanai rok ba vote ronai rok, je TPF ba alisa ali ni sing si ble hinwi. Hai phano chwng le ha tei dopha no hamjakma ba phatar ni borok phainai rok ba ni yak ni le yoga muchuk ba chwng alisa ali ni khe phano sara Tripura ni TPF rok division wise khaiwi Teliamura division ni chwng bo haino tini Wathilwng primary ni wngwi chwng tini bolong hoklai kha, tei chini kheto mai borjaknai bo narwkjak, hwnkhe mai tangjaknai bo narwkjak. Omo hai khe chwng teibo samung rutugwi, TPF ni samung no bo chwng nok ni samung no bo nagwi ba TPF khaya ni kheto rok no bo chwng nagwi chini Supreme Court ni NRC, Passport Amendment Act tei CAA no chwng samung bwskang rogo phainai. Tamani khe COVID-19 tongmani bagwi chini Supreme Court rogo tabuk chini TPF ni je NRC ni case ba Passport Amendment Act ba CAA rok kisa lelagwi tongkha. Chini corona virus teisa helengmani yagulo omo twrok phainai hi chini bwkha o bisas tongo. Haini bagwi no chwng tini chwng tabuk no haba yakalai o. Hwnkhe no chwng tini tanglai phaikha or jaga o 18 jona, chwla bwrwi 10 jona, chwla 18 jona khe chwng tanglai phaikha. Hwnkhe no chwng tini oroni chwng chukti nawi no tanglai jago. Hwnkhe no o puisa no chwng chini bwskang ni 12 lokho Tiprasa no phiyok ni hwnmani jaga o no chwng omono phwnangnai. Hwnkhe omo hai kheno chwng tabuk samung tanglai tabuk yakalai dro. Haini bagwi no ang Tripura haste ni chini borok dopha rok no sani muchugo. Norok TPF alisa ali ni khaiwi norok tama khaimanai ba hwnmani. Kwbwi si kwplai wngo, haini bagwi no ang chini Tripura hani borok dopha rok no je tangwi chanai, chakri khai tongnai, ba phoji khainai rok joto no no ang koijajago. Jora bai uansuk bai ja sidi. Chini Tripura ha o NRC last sing tong ha. COVID-19 bema phaima bai se chini 18 tarik March 2020 o si chini Tripura no alada khe Supreme Court o naikoljak sinai, sajak sinai, CAA no bo Tripura no alada khaiwi, North East no alada khaiwi naijak sinai hinwi no chwng thung nuklaijak hai se. Ang norok nukjak no phano ang kisa kok risai ma saphi kha. Haini bagwi no ani Tripura hani borok dopha no ang koinai, chwng phaidi jora bai mwchangwi chini 12 lokho Tiprasa no chwng bahai khebo 184 raja tong thang phini hai phaiwi chwng sak baithang bachalaigwi Ani ha hing khe ang sason ma khai nai. Hing khe our land, our right, ang si nok ni nokphang khe ang si, ani ha hing khe ang si nok ni nokphang ma ong nai hing chwng kok tisai tonglaimani no. Chwng joto no o TPF ni tangmung, nahormung, hamjaklaimung no swnglai chwng TPF ni khorang bai samung bai khai chwng Tipra ha ni borok dopha no phunugwi joto no kwbwi lama o hinglai chini o ha no chwng haino haino nalai phi mano, phatar ni yak ni yudi yoklai phi mano hwnwi chwng TPF wngwi tini chwng Wathailungpara primary ni joto division ni sara Tripura ni hai kheno chwngbo haino chwng jora bai mwchangwi focus khai phunuklai kha chini borok dopha no chwng sosani bagwi. Hanmo aswk nung thung, ang ani borok dopha no koinai, jora tongsani uansuk bai jadi, chini sak bai thangchi chini bwsa bwtwi busuk bwthai ni bagwi chwng uansugwi jora tongsani samung ma tanglai sinai. Hanmo ang aswk no sakha, joto no khunukbai. Hai khe TPF ni khulokjak chini Wathailung primary chwng kaitham kaitham case khailaijak Supreme Court o. O kaitham case no chwng poisa roni bagwi chwng joto dol gothon khaiwi chwng bwthwi bwthwi jaga o no har division har omo jaga o no chwng khailai tongo, primary o no omo hai bolong hoklaio, mai bolaio, chwng 12 lokho Tiprasa ni bagwi chwng rujujak, chwng borok no phiyoknai. Chwng NRC nagwi no chwng borok no phiyoknai, o NRC ni case ni bagwi no chwng o poisa no kholwi chwng rohorlaio, NRC o poisa rohogo case thangmani chwng 12 lokho borok no chwng nese nanai nanai NRC.